This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of 5 Plus Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. Con confianza el administrador del ciudad Mario Yanga que puede sila solve problema de alegao illegal collection na tiangge de Magay. Tiene cuantos buen reacción el mga chufer de tricycle acerca el taabla fuel subsidy. Grupo de mga chufer na Feltrans desgustao ya con el dalida del fuel subsidy. Esperanzao abrí otra vez el gobierno local con el swimming pool na Pasonanca para el uso del público. Ta continúa el asida y componida del calzada na Tetuan Kasanyangan y Talun-Talun Loop. Ya firma el Zamboanga City Medical Center un acuerdo na regional telemedicine entre Languyan Municipalidad de Tawi-Tawi. Ya conduci el Zamboanga City Medical Center un stroke workshop. Este portion taliba con ustedes el Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número uno noticias por Chabacano. Este es Dateline Zamboanga. Buenas, yo si Gay Lozada Bailozis. Y yo también, si Albert Luna, y na más grande noticias esta noche, confianza el nuevo administrador de la Ciudad General Yanga, que puede sila akumplisi o kurihi con el problema de illegal conexión alinatyang ginamagay. Takil detalles junto con Marivi Tamayo. Con optimismo el City Administrator el retirado Police General Mario Yanga que ay puede su oficina solve o man address con el problema de alegao illegal collection na tiangge publiko na magaya. Alegre también según ele kay disumista na PMA el Market Superintendent Aura y mas pronto sila comunica a uno y otro y discuti acerca el asunto. Pero admitido si Yanga que hindi sila puede man address con este problema overnight lang. Por cuántos años siya según tali este problema na tiangge publiko na magay y mucho pa cosa debe hace una antes po resolve con este problema. Alam mo Marie, matagal na talaga yung problema dyan eh. So we are going to address first the cleanliness per instruction of the mayor, bring order to that place. Kay si chaotic el lugar, people, enterprising people will surely make money. That is where illegal collection would come in. Pero si ang lugar se properly supervised, magkuhan kita. So give us time. I am focusing much of my time in improving the public market. Yabla si Yanga presente tiempo, ta konsentra sila na limpieza y orden na tiangge. Este según el orden kanila del alcalde John Dalipe. A según Kunyanga, bien mabuling itrambulikaw el sitwasyon adentro del tiangge y este el cosa una sila quiere atende. It's chaotic, bien mabuling, and everything is not in order. So at least ara, tiene un poco improvement. Necesita según 4 mga truck de basura na tiangge para kolekta basura. Y ahora puede aloka un truck el alcalde John Dalipe allí na tiangge. El basura necesita gali mga 4 trucks a day. Sí, siyempre, that is a public market. So we expect basura. So we expect we need trucks. And the mayor acted immediately by giving one, assigning one to this office for exclusive use of the people that are assigned na public market. Antes daw, tiene 2 trucks. So, complain sila kay tan bag down, yan bag down el trucks, not all are operational. So, we have to dedicate open truck to haul the garbage. Aumento pa di Yanga fuera na tiangue público na magay na mga días que viene ay mira también sila cosa mejoras debe hacer na tiangue de Santa Cruz. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga. Mientras tanto, na Auto Noticias, alegre cuantos mga chufer del tricycle na buen noticia que el dale kanila o entrauya sila na gasoline subsidy del gobyerno. Tlaki el detalles junto con Marites Espartero. Alegre si Señor Alfad Ladjabangsa cuando ya uwi a segun ele con la noticia donde ya incluhi kanila mga chufer de tricycle na recibida del fuel subsidy. Igual man a segun mga chufer ta busca la vida y afectao na subida na presyo de producto petrolyo. Admitido al chuper que bien menos ti ila encontrada cada día, hindi como antes grande pa el take home. Ay maganda ma'am, kasi pare-pareho lang naman kami driver, pati mga jeep, kami driver ng tricycle. Siyempre pare-pareho rin kaming kunting kita. Kaya maganda, malaking tulong sa amin ma'am. Sa panahon ng pandemic ngayon, malaking tulong sa amin talaga. Pati yung presyo. Mientras tanto, asegun también con Ruben Palisculay, grande ayuda kanila el fuel subsidy. Bueno lang asegun, ya incluhi kanila el gobyerno. Si igual ang era asegun antes, barato el produkto petrolyo. Boundary namin ma'am, 300. Ang income namin, hindi mga 800 ganun. Magkano na lang take home? Ang take home, mga almost 5 or 4 ganun. Ay kumikita kami ng marami ma'am, kasi yung gasolina noon 40 plus lang. Ay ngayon 80 plus na. Ay, yung kita namin hindi nagbago. El mga chuper ta aspiri que ojalá pronto sila recibi con el ayuda na fuel subsidy para maskin pakilaya aploha también el di ila pasada cada día. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Mientras tanto, grupo de mga chufer na Feltrans ya sale disgustado con el dalida del fuel subsidy. Tabira otra vez si Marites Espartero. Desgustao ya el mga miembro del Feltrans este mga tiempo por causa no hay paniuno mga operadores y chuper el Kenya puede recibir con el 6,500 fuel subsidy que tadale ayuda el gobierno. Asegun con Ed Mingala, el presidente de la asociación, más bueno pa el otro lugar, ta entraya el akasegundo dalida del fuel subsidy, pero aquí na ciudad, esperando pa hasta este mga tiempo. Subsidy is subsidy. El problema, hasta ahora, historia si subsidy kikanaton na Zamboanga. Supposedly, el 133 sila kanaton na kiniuna, bis no ay pa. Debe asegun ya procura con este dale por causa subido el precio del mga producto petróleo este mga tiempo. Grande ya era este ayuda na mga operadores y chuper. Tache na yaman asegun mga nuevo card de fuel subsidy, pero mucho pa este requerimiento que el padece pa mga miembro asegun con Mingala. And then chini kami arakuan for further info, chini gani kami nuevo mga card, pero there are some mga requirements in which tapuntahan reklama mga operator porque man daw necessitas things ta si ala. Kaya supposedly, igual ka namon, corporation kami. So sa corporation, kumbeni, iyo lang firma todo. Porque man necessita pa requirements ya tamin na mga operator man dasi mga requirements. Asegun con Mingala na record del Feltrans, total 70 el mga operadores, pero la asociación 47 solamente. Amo este el número que ta espera con el 6,500 fuel subsidy. Nalaw del LTFRB, no hay pa asegun man-release con el fuel subsidy card por causa ya cambia este nuevo para asegura hindi pwede man-withdraw con el cash. El nuevo asegun card, usa lang man-swipe na mga designaw gasoline station para man-gas up. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Mientras tanto, en otra historia, Esperanzao, el abrí otra vez el gobierno local con el swimming pool na pasonangka para uso del público. Asegun con el City Administrator Retired Police General Mario Yanga, yaman junta ya ele y el jefe del City General of or Services Office, Engineer Rene de la Cruz, quien encargao na swimming pool. El de City Treasurer's Office Romelita Candido, Kapitan de Pasonanca Epigenio Julian, Engineer Marley de Fiesta del Zamboanga City Water District y otros pa para discutir con el plano para resumir el operación del swimming pool. Ya recomenda según sila con este plano con el alcalde John Dalipe y aproba según con este si Dalipe. Pero hable si Yanga na tres mga swimming pools, el Rotary y Kiddie Pool lang anay ay pwede abrir na publiko, siendo ay kompone pa según con el Tanyada Pool. At según kunyanga, ay konsidera sila para abrir otra vez con el facilidad na publiko para beldale or para berdale otro opción con el mga vivientes quien quiere man picnic y man enjoy junto na familia. Conocido según el lugar antes, y mucho quien tanda ali, y sayang si deja lang abandonado con este. Cita Cordaya será con el swimming pool del año 2019, después hindi mas capaz el water district para man supply agua na maga swimming pool. Gave me instructions. So that is a historic pool. So we will operate. No. We are planning to operate. Yan meet ya kami with the engineer's office, with the GSO, which has control over that area, and the water district. Sila ang tan supply el agua, and baka sooner we can operate. Na otro pa magastorya, ta continua el asida y componida del calzada Alina Tetuan, Kasanyangan y Talon-Talon Loop. Sabi daw kita mas del historia desde kun Marifi Tamayo. Ongoing pa el construcción del calzada na Talon-Talon Loop y na Tetuan, Kasanyangan. Asun con el portavoz del oficina del ingeniero, Engineer Dayan de Guzman, ya ordena kanila el alcalde John Dalipe para de fronto completa con el proyecto. Cita acorda este dos mga calzada, el ya anda inspeksyon na si Dalipe del Sábado, pasado semana, junto con mga personajes del City Engineer's Office y otros pa. Hindi naman got pressure, no? Kasi, you know, work, amo mga tamen sa LDB trabaho. Pero, amo gali, el cosa gat ara si Mayor is, tang kere gat like close monitoring and then update gat kunele peer mi, si cosa gat el mga developments. So, and also kami, key in office, and city engineer diaton, sabi el cosa el mga debe deliverables, no, del opisina, para pwede gat man accomplish kun este. Kay el gali, el main objective really is to benefit el de mga motorista, el mga gente niya, especialmente kay sabi agad tormenta sila pa sa. Asugon kun de Guzman, taprekura sila man meet el target date of completion de este mga proyekto. Pero baka no baya ay afekta na trabaho el tiempo de aguacero, especialmente el na Talon-Talon Loop. Yabla si de Guzman, kay si taman ulan, talien na de agua el construction site, y antes po de trabaha el mga trabahador, taman diklag pa sila una con el agua. El target date of completion actually el Tetuan Kasanyangan yan commit sila August 30. Ojalá unay megat kita mga problema man encounter, pero como ara el tiempo medyo tan worry lang kita kay dol pirmi man ara tan basyada da ulan, no. For example, el natalon-talon loop tapilita men ayuda con el diaton maintenance division, so sila tamen también ta ayuda man diklag kay alya dila drainage, el existing drainage kasi medyo tan baha, no? So si tan portel ulan tan baha, so nesesita ni mandiklag pa kami para gani kita ko nil mga agwa. Pero un residente na lugar, elya informa na news team kay tiene tubo del Zamboanga City Water District na Pakisama Drive, el taman leak ita kore este agua para na construction site. Por eso maski hindi taman ulan, talyen na lang syempre de agua el lugar donde taas con el calzada. Cita acorda, uno el maga defectivo calzada na syudad, elya promete el alcalde John Dalipe para solve o arregla dentro lang el su primer término o 3 año. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga. Na otra noticia, ya entra na un acuerdo el Zamboanga City Medical Center y también Municipalidad de Languyan na probinsya del Tawi-Tawi. Sabi kita más detalles junto con Antoinette Go. Ang Zamboanga City Medical Center ya pirma un acuerdo na regional telemedicine entre Languyan Municipalidad de Tawi-Tawi del Lunes. Asegun con el portavoz de ZZMC, Dr. Shadrina Tail Sarapudin, parte este del di ila misyon para ayuda hindi lang kun el Zamboanga Peninsula hasta el Basilan, Sulu y Tawi-Tawi. Na telemedicine ay tiene doctor-to-doctor referral, especialmente akal mga doktor espesyalista para pwede ayuda kun el mga residentes allá. Si necesita man lleva na ZZMC, sabi daan el doktor ko sa el kaso del pasyente. El ZZMC aduna el computer y webcam para usa na telemedicine en koordinasyon na gobyerno lokal del lugar. Yan kabasa el ZZMC Medical Center Chief Dr. Afdal Kunting kun el grupo de mga espesyalista doktor na lugar iya pirma kun el acuerdo durante el visita allá. Ya tiene también medical consultation, minor operation, y capacity building como training, kilaya responde na poisoning y lecture na HIV awareness junto con el ZZMC Treatment Hub. El ZCMC will provide Languyan Municipality in Tawi-Tawi computer sets, no, video cam. Para si tiene sila mga pasyente necesita specialty care. So pwede kalmira di aton mga espesyalista aki, no, tali el telemedicine center di aton na third floor na IM building. Pwede sila mira ng pasyente. Oo, so direct at sila mangkwento with the doctor. That's the purpose. RG Antoinette Go, Dateline Zamboanga. Conversando pa siyempre del Zamboanga City Medical Center, ya conduce sila un stroke workshop. Sabi pa kita el detalles este junto con Antoinette Go. Ang Zamboanga City Medical Center ya conduce un stroke workshop en preparasyon para na operada del un acute stroke unit na mensyonao ospital. Asegun con el portavoz de ZZMC Dr. Shadrina Tahil Sarapudin, posible abrir el ZZMC Brain and Spine Center na otro año o 2024, incluido na center el Acute Stroke Unit. El actividad ya conduci el ZZMC Brain and Spine Center junto con el Department of Internal Medicine and Training Unit. Ya participa el mga doktor, nurses, Allied Medical Department, donde objeto forma el Brain Attack Team para paspas puede atender con el mga pasyente yaman stroke. El mga speaker amo el neurologist, donde estos tamira el mga pasyente yaman stroke y otro pa mga problema na utok. El mga speakers amo kanda Dr. Lucille Barrera Soriano, Dr. Muqtader Kalbi, Dr. Jasha Angcho, Dr. Jessa Torrefranca y el head del Brain Center, Dr. Bernadette Chua Macrohon, un pediatric neurologist. Si Sarapudi niya habla, debe si preparaw ya el lugar donde pone con el center na Tower 1. Debe preparaw ya también el mga personajes na stroke, donde mucho caso hindi lang aquí na syudad. Bien importante el ora. Debe sabe cosa hace y paspas mo be el mga health workers. Well, of course, una-una, if you have a brain and spine center, lahat po ng may stroke natin or yung mga may spinal problem, yan po sila, or may mga tumor sa utak, yung mga ganun, edi meron na talaga tayong center for that, no? Talagang may tutok na po tayong mga doctors to handle those cases. So, napakalaking bagay po niyan. Stroke pa lang po, yun ang pinakamarami sa atin. So, meron na tayong, kumbaga, acute stroke unit, no? So, doon natin ma-intervene, no? Tali kita el mga nesesita ng mga treatment, pati whatever management na needed. So, alyan ang center. RG Antoinette Go, Dateline Zamboanga. El siguiente na maganotisya. Illegal parking abajo del un universidad na centro del pueblo ya solve o yaman address el administrador Mario Yanga. Zamboanga City Medical Center tapidi dispensasyon na publiko por causa nuay designado parking area na compound este mga tiempo. Del otro día ya subí na 40 el activo caso de COVID, pero para este día tiene lang 35 activo caso na syudad. Ya abría na publiko y motorista el camino na Baliwasan Seaside ayer tarde. Tadver TLDICT con el publiko asegura di ila maga online accounts desde maga hackers. Este y otro maga noticia después de cuantos maga aviso. Budget Wise department store is now available. We have apparel, accessories, bags and luggages, footwear, health and beauty aids, toys, furniture, housewares, hardware, and office and school supplies. Visit our branches at Budget Wise Ayala, Budget Wise Ipil, Budget Wise Sangali, Budget Wise Santa Maria, and Budget Wise Express Guso. Budget Wise, pasok sa budget! Never changing signature taste, exciting flavors, and kilig. Dunkin' knows exactly how to make our hearts burst with indulgence. Nothing like Dunkin'. Pasalubong ng bayan. Good morning. Can I take your order? Can I take your butter nut? Yes, ma'am. Sandwich, sir. Available tayo. Yung barkada butter, saka dalawang bestseller sa laki. Okay, sir. Super combo. Isang ice optional. Magtinda na lang, ma'am. Thank you. Dunkin' Donuts at Nunez with drive-thru. Thank you. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene ase con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te, aquí na Dateline Teleradio. Dunkin' knows exactly how to make our hearts burst with its coffee's signature taste. Nothing like Dunkin' Coffee. Pasalubong ng bayan. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Mirando la mga noticias, el chequea según el nuevo administrador de la ciudad con el illegal parking ali abajo del un universidad na centro del pueblo. Ya pidi según con el mismo jefe o administrador, si el de antes liano del mga motorciclo este un calle abajo del universidad na centro del pueblo, ahora bien limpio el lugar. No hay mas según motorciclo el Taman Park ali na lugar. Según con el administrador, retired Police General Mario Biong Yanga del martes julio 5, cuando empezó sila el limpieza o conduci el prohibición del parking del mga motorciclo. Y habla si Yanga principiando palang este o principio palang este y ng mga días que viene el limpia también sila con el otro mga kalsada na pueblo que ta conduci o tiene mga illegal parking na mga motorista. Mientras tanto, el Zamboanga City Medical Center tapidi dispensasyon na publiko por causa no hay designado parking area ali mismo na compound. Cheneli, or mas del maga 1,000 el maga empleyado de hospital don del designado parking del maga vehículo amo na ground del OPD. Sino ta usap ako neste aura para na transisyon. Asigun con el portavoz del Medical Center, Dra. Shadrina Sarapudin, en tal caso acabaya el maga proyecto o el proyecto adentro, pwede ako neste usa parking para na maga frontliners, pero limitaw lang este para na 29 maga behikulo. Por eso, el Zamboanga City Medical Center tapidi el dispensación kay temporariamente ase parking area del maga doktor el mismo costao del hospital. Na otro mga storya, del otro día ya subí na 40 el activo caso del COVID-19, pero este mga tiempo or este día chenia lang 35 activo caso aquí na syudad. Takil detalles di Albert Luna. Ya registra del julio 4 el aumento 3 mga nuevo caso del COVID-19, mientras del julio 5, 4 aumento caso y también el ya aumenta na census del ciudad de Zamboanga. Si del pasado día, ya subi na 40 el active cases aura, tali este poco menor ya, y 35 ya lang el active cases. Dos recoveries también el ya registra el gobierno local, mientras se mantiene na zero mortality dentro del más o menos un mes ya. Na 35, 32 aquí desde el comunidad, el 1 APOR, el 1 PDL del Bureau of Correction na San Ramon, y PDL también del BGMP na Centro del Pueblo. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Mientras tanto, ayer tarde, tiene que abría el gobierno local con el calle de Baliwasan Seaside para con el magamotorista desde el costa oeste. Es de madrugada, tiene pa cuantos magamotorista, el no hay pa puede saber con este arreglo, por eso tiene di ila ya preferi pa man two-way alina Suterville para Baliwasan Grande. Según la PNP, que tiene ya sila magamarker se pone para revertir na two-way el Baliwasan Seaside otra vez este magatiempo. Al pone también sila pulis na Suterville para mira con el sitwasyon na mismo lugar. Mientras tanto, tiene advertencia aura el DICT contra el mga hackers na di aton mga social media accounts. Ta-adverti el DICT con el público asegura el mga online accounts desde el mga hackers. Aura mucho según incidente del mga hacking. El Department of Information, Communications and Technology o DICT ta-adverti con el público para asegurar di ilang mga transactions. Asigun con Rico Zairon Mondia de la DICT 9, Cybersecurity Focal Person, el DICT ta conduci mga training acerca kilaya el público protege di ilang mga online accounts. Ahora, tiempo, mucho asigun ta usa con el social media na eskwela y online niya el mga transaction. Por eso debe con cuidado na mga hackers y scammers. Ya puede también sila ayuda 5 mga individual tiene problema na identity theft y ya puede man recover kung di ila mga social media accounts. The message, yung pwede ko lang ipaabot dun sa ating mga mama men or to our fellow Zamboangueños is to securely practice cyber hygiene. Of course, to attend cyber security awareness training na binabahagi po ng DICT Region 9 and other DICT Region Office. So, also to practice this cyber hygiene and then to use strong passwords to back up your data regularly, and then invest in cybersecurity appliances or tools para po and avoid talaga ma'am, no, iwasan po talaga natin na to click those suspicious links. And then kung may mga questions kayo, sir, is this a legitimate link? Am I receiving a suspicious email? Pwede niyong ipaabot sa amin actually sa CSIRT. Nandito naman din po handang tumulong si DICT Region 9. Mientras tanto, ya pareha man rinyo con el 430 mga contact tracers del gobyerno lokal. Takil detalles junto con Emil Tuban. Más o menos de 430 mga contact tracers el padaman rinyo con di ila kontrata. El personal del City Health Office ya conduci orientation con estos mga nuevo yaman rehard mga contact tracers del ciudad. Así un con Tony Pascua del City Health Office, del otro año tali na más de 1,000 estos mga contact tracers. Pero ya pwede man renew 432 siya lang. Actually, deploy ka man sa sila aral pa lang, sir. Deploy ka sa sila aral, sir. Parang it's just that kay per sa ya kinigani si Mayor ya mga renew. So poko ya lang sila. Before 1,300 plus sila. This time we're 500, 400 to 500 plus. So I'm not very specific with the number considering aumenta pa kita. So that's it. Estos mga contact tracers amo le ayuda na clavada de vaccine na mga vaccination sites y los demás tali ng mga health centers na mga barangays. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Never changing signature taste. Exciting flavors and kilig. Dunkin' knows exactly how to make our hearts burst with indulgence. Nothing like Dunkin'. Pasalubong ng bayan. Good morning. Can I take your order? Can I take a butter nap? Yes, ma'am. Sandwich, sir. Available tayo. Yung barkada butter, nakadalawang bestseller sila. Okay, sir. Super combo. Isang ice optional. Magtinda na lang, ma'am. Thank you. Dunkin' Donuts at Nunez with drive-thru. Thank you. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Diabetic ako, bawal masugatan. Doon ko po nararanasan ang panlalabo sa paningin ko. Isang buwan kong ginamit yung Ivory. Ngayon, lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Salamat sa Ivory. Mahalagang paalala, ang Ivory ay hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kain ko ng maalat urinary calculi na. Tapos nung umihi ako, parang may burning. Affected talagang trabaho ko. Yung pain talagang titiisin ko. Kidney Care contains pomegranate, which helps fight toxins and lowers creatinine. Continuous. Yun, na-flash out. Ang Kidney Care hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene hace con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. Birando kunel mga notisya, police yaman issue citation tickets kunel mga chufer ken ya komete violasyon durante el checkpoint ali na Barangay Tetuan anoche. Takil detalles di Emil Tuban. Pulisya man issue citation tickets con mga chuper tiene violación durante el checkpoint ali na Barangay Tetuan anoche. El personal del Police Station 6 na Tetuan ya conduci checkpoint ali na Natividad Street y montón del mga chuper ya kuhi kay tiene sila mga violación como el no hay licencia y registration del motorciclo. Tiene aquí chuper ya man impound con el su motorciclo, que no hay el licencia y no hay también registration. Por eso el igual police con el su motorciclo na estación. Tiene total de 17 citation tickets el ya puede man issue durante el checkpoint del PS6 anoche. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Mientras tanto, dos NPA yaman surrender alina Zamboanga del Norte. Takil detalles di Albert Luna. Dos mga miyembros del komunista grupo NPA, el yaman surrender na militar na probinsya del Zamboanga del Norte del Martes. Sigun ko del commander del 97 Infantry Battalion, que este mga persona, amo kanda Gina Granada alias Dave, y también su marido, si Benedicto Granada alias Ikoy. Sila sigun mga miyembros del Guerrilla Front BBC del Western Mindanao Regional Party Committee. Sigun kun Colonel Nolasco Coderos Jr. del 97 IV, kunalman Maridable, ya presenta sila kun el commander del 102nd Brigade, Brigadier General Lionel Nicolas. Si Nicolas se asegura que el dali kanila asistensya al gobyerno para pwede sila bira na regular vida como residentes del lugar. Ya promete también al general que na buen estar el vida del mga antes rebelde. Na di ila junta, ya revelar antes mga rebelde que hindi bueno el di ila experiencia ng monte, por eso yaman surrender sila. Tiene el gobyerno el se llama Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP, kita dali cash assistance i livelihood package para kunal mga taman surrender rebelde. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Na otro pa magastorya, un residente de Mampang ya sale víctima de ladronadas anoche. Takil detalles di Emil Tuban. Ladrón de roba reloj de pulso, cámara y sen, ali na barangay de Mampang anoche. Ya reportali na Police Station 6 na Tetuan este si Romeo Ola de Barrera Drive. Después sila puede descubrir, tiene desconocido ladrón ya entra na de la casa mientras sila ya camina. Así con el polis mga alas 7 del noche, ya puede sila dejar no hay gente el casa, kaya anda sila na Arena Blanco, y cuando ya volvía sila, distrungkaw ya el candado del Diila Gate, ya perde el cosas na casa. El mga ya sale perdido amo el 2 reloj de pulso, DSLR cámara, y el no pasabe valor de sen. El policía anda investigar al lugar, y ya mira que el mga casa del vecinos de Ila, no hay también gente takeda. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Mientras tanto, no hay más espera pa el mga miembro del Feltrans con el Fair Matrix del LTFRB. Del año 2016 se tiene el acuerdo el LTFRB y Feltrans si tiene asigun subida del presyo del producto petróleo automatic pwede sila si subi si no lang na husto pago lang. El minimum pasaje del jeep na first 4 kilometers o 4 kilometro 11 pesos asigun. Ya decidi el grupo aumenta 3 pesos razón si porque 14 pesos el pasaje ahora. Siendo tiene nuevo aprobado Fair Matrix, ya hace sale el LTFRB, donde tiene aumento 1 peso cada primer 4 kilómetro. Asigun con el presidente del Feltrans, ta reclama ya el cuantos mga chofer no hay mas tanto asigun encontrada na di ila maga pasahe. Kaya kami si agreement antes, basta sabi gasolina, basta gasolina, hindi wala uncontrollable gayon, will increase, peso na kami tasabi. In fact, el ake kanaton at el minimum naton 11 lang. Pero Chinese si additional 180 per succeeding kilometer. So si 11 da amon, takida si more than 5 kilometers man tugbungan si hasta ala na boundary. So ya si kami si 14 lang. Ara China additional 1 peso, por eso nisisita subit kami. Makin 1 peso lang. Kaya man imagine tol crudo ara is 90 plus. Mientras tanto, el jefe del mando policía local ya conduce surprise inspection con el personajes na pueblo. Sabi kita, el cosa ya pasa junto con Emil Tuban. El City Director del Zamboanga City Police Office inspeksyonar con el mga pulis, hindi ta na tamang bihis, tamang duty alina centro del pueblo ayer. El Police Colonel Alexander Lorenzo, City Director del Zamboanga City Police Office, ya conduci inspection con el mga taman duty police, si taliba estos na diila pos, inapropio el diila uniforme, que talamat tamang bihis. Estos mga pulis ni sita tausa propio con el diila mga uniforme, itausa con el diila reflectorized vest, para pwede kanila mira el mga vivientes. Si Lorenzo mira también con el problema del parking na pueblo, y chequea también con el mga security guard, si tiene ba estos di ila lisensya. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Buenas noches, taki el di aton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Fuerte ulan el experiencia el mga residentes del costa oeste en denantes aga, mientras el cuantos mga lugar na costa este y experiencia también con el semejante tiempo fuera el centro del pueblo. Epekto asigun este del dos mga weather systems, el se llama Intertropical Convergence Zone o ITCZ y también el Southwest Monsoon o el Habagat. El continua kita experiencia con el mal tiempo entero día este día y hasta mañana madrugada pa. Amo es el de aton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Este es Albert Luna ta habla el tiempo sin descanso el cambio. Duncan knows exactly how to make our hearts burst with its coffee's signature taste. Nothing like Dunkin' Coffee. Pasalubong ng bayan. Tell me cuando, cuando, cuando. Para na di aton cuando este día alegre gayon el mga chofer del tricycle cuando uhi con el noticias que el presidente Bongbong Marcos el incluhiya kanila para nagaso din subsidy igual con el mga kosa ta resibi el mga chofer de jeep na entero país. Este el anuncio del presidente Marcos del martes del tarde por causa este con el dificultad de iya pasa el na alto presyo del mga produkto petrolyo. Pero a mediante de este desgustao el sector del jeep con el noticia siendo sila aquí mga miembro del Feltrans del pasaw administrasyon que tadali gas subsidy por medio del cash cards ni uno no hay pwede probecha con este. Asa na kwento lang asigun el gobierno pero el realidad ni sombra del subsidy y alor del mismo gasolina na di ila tangke no hay. Tiene di ila hindi tase seryoso con el mga oloroso palabra del gobierno, sino konsentra lang asigun sila la di ila la vida. El pregunta di aton, porque gaha no hay sila probecha el mga di aton mga chauffeur aki na syudad. Sabi baga sa el Department of Transportation, donde gaya gindel sen, y cuando gaha dali kanila con el mga chauffeur el subsidy. Mga bisinos, un poco de comentario lang para aquí na cuando. Tell me cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Imbiana, cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970. Or 991-2971. Y alita termina el noticia para este día, julio 7, 2022. En calor del entero fuerza del GBPI TV11, este si Gay Lozada Bailozis. Y ese también si Albert Luna ta habla. Muchas gracias. Hasta la siguiente maga noticias. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic.